Nîyadoxê ma yê delal, roja şima, demê şima xêr bo. Ma ewro programê xo sifteyên, ma vajîme Rojhilat, paytaxtê Rojhilat de, paytaxtê Zazayan de Paris ra akeme. Şima rê Paris ra zaf zaf selam û hurmetî keme. Raştî kî çimê ma de gore ma suka Şanlıurfa, suka Riha, hetê Sîverek ma rê Paris o. Tika ra suka Şanlıurfa rê, Sîverek ra sima rê honde dest kowu selam rusneme, bêrê şêrîme bifetelîme. Haydi. Xancê dedê bu garibandır yatağın serin eyvan. Vay, evet. Ay. Meyman ki giran bu, bizek sarı birnenî, nîyo? Tamam, meyman ki sivik bu. Jew bu, didi bu, jî ker cikenî. Hadi. Herîna pira to. He? O çika ke dimlîya to weş fehm. Vinde, vinde. Kahve, kahve. Wî, şino. Kahveye menden gelir. Kahve. Sevdim yar Sivere, değmeli, lele değmeli. Vay derde vay. Sevdim kız Sivere, değmeli, lele değmeli. Dem dewrana dinyayê, paşil tijî xurmeyê, nînnayê, nînnayê, xort nole xinyameyê. Nîyadoxê ma yê ercayê, oncîya yew dew derime, qawa dew derime. Ma vajî miletê na dewe tim wext xo yo tal qawa de derbas keno, vîyarneno. Nika lê de biraya derime, ma vajîme, masa ma serê kî şima vînenê, taximê okey esto. Sifteyê nê birayî ra ma qal bikerîme. Bira, namê to bi xêr? Ahmed o bira. Ehmed. Ziwanê ma de Ehmed vanê, nîyo? E, Ehmed. Tirkî de vanê Ahmed. Keko Ahmed, ez wazen pers bikerî. Nika namê ney çiç o? Bira, no zar o. Zar o. No zar se bîyo îcad? Eceb malumatê to esto? La bira, wilo ma nêzanê îşte. Viraşto, ma jî pa xapênê. Zewbî çîyê çinî yo. Qatî kay kena, ebe, ma vajîme, bîna xo ebe nê ana, înî o wextê xo nê derbas kena. Sabrê ma pa yeno. Maqsed sıkıntı, kar çinî yo, barê çinî yo. Ma jî yenê xo rê çeje fin takılmış benê îşte ma. Heya. Hama yanî însan gereke tay kî meraqdar bo. Yanî no se amo îcad kerdiş, se amo viraştiş, kam viraşto no yanî? La wilo bira. Bo kamera ra hîn qal bike. Ma nêzanê, ma îşte kay kenê, zewbî ma hend emirê ci pers nêkenê. Ma xo rê oyn moyn îşte dew sabrê ma winîno, kar çin o, ma nê tim û tim yenê qehwe û şinê. Yanî na dem de ma vajîme qe kar çin o? Nê bira, tîya kar çin o, tîya dîrê terk merke dewa resto ama winînê îna, îş qeçî winînê ci, yanî ma nêwinînê ci. Yanî ma yenê qehwe û şinê. Cit mit ma jew fin kenê. Cit kenê? He. Ama nika na wext cit nîyo ma vajîme, nîyo? Nê, ma tox moximî karitî, yaxer varra rind bî yanî. Nika la kar qedîya. Homay, karê gem çin yo yanî, nika ma vajê da ma keye de. Allah bereket kero ma vajîme. Berxudar bî, Allah razî bo. Tayê kî nê birayî de qal bikerîme. Beno? E, çiman ser. Keko, ti xo bide siftê naskerdene. Namê mi Cemîl o. Keko Cemîl, ma vajîme. Ti çi kar kena? Ti nîya tim qewa der a? Ez qehwecî ya. Hey, wayîrê qewa o. He, wayîrê qewa. Ez vajî ti, ma vajîme nika xanimî zafêr qewa ra hes nêkenê, yanî, Kenê zaten, mi rê zewtî danê. To çi rê akerdo, mêrdê ma yenê qehwe, mi rê zewtî danê, ma vanê ma se kerê, ya Allah ya sebir, mêrdê jî vanê ma bêrê ya qunex. Ama şehra de hînî yo zana. Şehra de yanî xanim zafêr qawa ra hes nêkenê. Nêwazenê ke axayê xo yanî şirê qawa, zamanê xo uca derbas kerê. Eynî hînî yo. Vanê ya uca ra pere jî şino. Uca pere jî zaf şino. Ya zerar jî tayê pîs o îşte, zerar jî kenê se. Qayîl nîyê mêrdê ci bêrê. Ma îta, ma tu çay bi pere dana? He. Se? Ma se oyî kay kenê, zek çay yena ci rê ya, oyîn rê. Tamam ama yanî çay pere cêna hînî yo? He. Şuşê çay çiqa dana? 500. 500, maşallah. Ama yanî mîyonê nê dewijan ra durumê to dahîna rind o yanî. Kar bibo se, mebo se, camêrd tim ênê qawa de oyno ya, nê, nê, nê. Normal şofêrê ma yenê, yanî sürekli dewijî bol nînê. He, şofêrê okulî hînî yo? He. Servîs şofêrî. Daha da senî şofêrê ma estê, zek yanî servîsçî. Ê normal tîya de. Îşê ci çinê, îşê ci bibo, öğrencîya verdanê şinê, îşê xo kenê fina yenê. Peki, yanî kotî ra ame fikrê to tîya dew de qawa akerdîş? No, ez îş bîya zaten, ez awdan mi kerdê. Ez ameya şofêrî pêro perîşan bîyê, pêro nêsan ser o roşenê. Ca çinî yo. Yanî ya axir varano pêro teber a. A, tiya mi va îşte ez a ke ci rê ze sitare bi xo rê yenê tede roşenê. Ez ci rê soba ronana. Kanê soba çin a, ma vêşay bira wila ya. Ci bo, o yo, hewna. Wila ma vêşay bira. Zaf, zaf serd o. Ê, hewna serd nêbeno, hewna serd bo, serd rona. Allah yardimê şima bikero ma vajime. Allah tim şima star kero ma vajime. Mesajê kek Ahmetî bijim ma. Îşme suyê ma çin yo. Aqil de xo rê ma bi tanqan ancenê. Ma anê tiya wext beno ke mesela aw mengana tiya de manena qeçekê ma ya îşmenê, perîşan ê. Yanî cinêkê ma, ma do nika xo ra şirê şima do bivînê. Înşallah na ra tepîya vazîfedarê suk ma vajime, yanî hesînê no durum. Heşa hewna qeçekê min ê şinê bi herana, mesela ê dewa 55 keye hewna bi herana şinê înî ser ra awanê. Düşünün. Eya. Yanî no dewr de. Na wext de yanî. Yanî no dewr de hewna birayê, wellahî mi ma yê bi herana şinê înî ser ra awanê. Anika şima do bivînê. Anika durumê ma, ma do şirê mîyan de dew şima do hemî bivînê, ama çîn jî nêvanê. Yanî heme çî ma xo ra veyndano, xo bi xo anlatmiş keno. Ma sorunê şima, derdê şima, mesajê şima gure. Allah û pêxember şima ra razî bo. Kamera pêro pîya ma destê xo bihejnîme. Nêdo ma delal ma ne, na dem de kî onca ameyme jü çêyî de meymanîye derîme. Namê nîyajnîya ma Cemîla wa, aye rê bîme meyman. Nîyajnîya ma tayê tengasîye oncena, tengasîya daye kî mêrdekê ci dê piro nîyade çimê daye se kerde ha. Dewij mi rê hên va. Dewij va ke mêrdekê ci dê piro. Nîyade ha çimê daye veto. Mêrdekê to da to ro? Mêrdekê mi da mi ro, hema qeza da mi ro. Qeza ra bî? Hene çuye pey de eşta, ame tîya de mi ro. Mêrdê mi qayîl nêbî yanî. Qayîl nêbî. E. To a heştîr kerd war, berma to a. Berma. Berma. Va ke xanima mi qusurê mi de nîyamede va to rê. Va, va. Va. Heq ci rê sitar bo. Mi yeranîye kerde, endî na dem de na waxt de pêrodayîs çin a. Pêrodayîs nêbo. Hên nîyo daye? Ê, ma şima ra merheba nêkerd. Şima xeyr amê. Xeyrmendine. Şima hemre merheba. Şima se kenê, rehat ê? Weşîya to, lew nan to dest ra. Lew nana to şima. Allah to ra razî bo. Sima se kenê? Sima çi hal der ê? Rind o, Allah razî bo. Ma dew de îşte. Halê ma zî hena, ceyranê ma caran nîno. Tim ma tarî de. Ceyran, ceyran. Awa ma çinê, ma dew mîyan, awa ma dûrî de esta, ma bi hera şinê anê. Ma zek ma cinî eyn rezîl ê. Aw çinê, ceyran çinî yo. Haşa, haşa. Raştî kî ceyran. Ray ma pîs ê. Ray ma pîs ê. Orta oqil tîya de kî ma oqilî ra nezdî yo. Qeçekî ez aw înî ra ana, yanî tîya de aw wenê. Awa mi qedînenê. E fina şina ana. Oy, qurban. Aw oqil de çinî ya, awe. Qeçekî wêrdî yenê vanê mi rê awe, şena ci rê nêda. Ama dewa sima jî zaf gird a yanî, dewa qizê nîya ke sima çira awe, yanî seba awe muracaat nêkenê, ewk nêkenê? Ma kenê, finê da piro çökmüş bî, fina da nînê nêvirazenê. Sondaj dê piro. E, sondaj dê piro. Nêvejîya ci ra? Vijîya, fina çökme viraşti. Way, way, way. Aw bî vinî. Ê newe fina danê piro, da nêzana bêro nêro. Înşallah vejîno, înşallah vejîno. Înşallah. Namê dewe çi bî? Duydum köyü Tirkîya, Dimlîya Helbilos o. Helbilos o. E. Duydum köy. E. Duydum, çi duydum acep? Çira hên vato? Çi zana ma? Verênan de ma rê nêvato. Verênan de sima hên vato. Sima kî namê dewe eşîyay pê, ceyran raştî kî çin a, ma ameyme tika, milet qatixê ci, yanî herimeno, ewk beno, hên nîyo? E, ceyranê ma ceyran ke çinê vî, roj ke çinê vî, tîj ke çinê vî, îsu tarî de maneno. Qeçekê xo ma day wendiş, ez yê extîyar a. Ez çina nêşena bişû, makîna ma nî, ez a beklemiş kena. Aw çin a. Makîna esta, ceyran çin a. Makîna esta, awe çin a. E. Ma no çi hal o? Aw çin a. Awe çin a. A, çi zana, na orta oqil tîya qeçekî perîşan ê, öğretmenî, oqilê ma werdî estbî. Pakîye nêbena, simitiş nêbena, werdene nêbena. Her çî eve ceyran yeno meydan, eve öğretmenî yenê dewda ma. Öğretmenî yenê, tayenê ci vijêno tîya. Tayenê ci vijêno. Hîrê serrî manenê, fina tayenê xo hewa danê. Aw çin a, ceyran çin o, ray çin a. Raşt, hên ke bî, heqa yîne wa. Endî gune meşêre ama se bikerê, se bikerê, ceyran ke çinê vî, awe ke çinê vî, pakîye ke çinê vî, karîye de sonê. Daye wes û war ve, Allah şerefê to var kero. Allah razî bo şima ra. Hemû dînarê ke uza rê destê xo bihejnê, selam vase. Namîyano runeşîno zirfetîyano doyê mi kî doyê. Namîyano runeşîno zirfetîyano do do bibe. Rono rono zibe. Qolî eskeramo mangu bide. Nîyadoxê ma yê delal, gerîyayîşê ma berdewam keno. Ma ana dem de amayme ginayme cennetê heciran ma vajîme. Verê ma de sifrê heciran esto. Na dewe de vanê hecirî zaf ê, darê hecirî zaf ê. Çeyê ap derîme, nê hecirî kî ma vajîme hecirî daranê înan ê ez guman kena. Ma. Raşt o? E, doğru. Çand darê şima estê? Darê ma 200 dara mi esta. 200 darê hecirî. E, e. Allah bereket kero. Allah razî bo, sağ ol. Peki nê darî şima bi xo nay ro? Yan dewletê şima? Nê, dewlet nîyo. Ê ma, pêrê ma kartê, ma kartê yanî dikmiş kerdî. He, şima nay ro yanî. E, ma ro nay. Çi wextuna tepîya nê darî nay ro şima? Çand serr o yanî? Bol, serrî bol estê. Mesela 20 serr ra bey ma ronayê, 50 serr ra bey esto, 100 serr esto. Maşallah, maşallah. Kalkandê ma ra înî mendo, tabî ma kerdê vêşî tim. No welat de ma vajîme 50-60 serr avê darê hecirî ronayîş, yanî mi qe guman nêkerdêne. Gumanî ama umrê jîrî bol o yanî ma vajê. 200 serrî şino, daha vêşî şino. Nika yew kilame esta, lawike esta. Kurmancî de ena vatiş. Dar hecirokî. Dar hecirokî. He. Zana hînî yo? E, e. Çira vato dar hecirokî? Na Allahu Teala vato we tînî we zeytûnî we tûrî sînîn, yanî Allahu Teala na Încîla sond werdo. Ayat esaqtê nê. Perrê ci, qalikê ci, heme çî ci şîfa dewa o. Çi rind. Heme kî çîyo bîn esto. Dara hecirê, ma vajîme, dinya de en dara de zixm a. Zixm a, e. Heta yanî, saxlam a. En dara. Yanî umrê ci, ma vaj derg o yanî. E. Peki ma tayê apê xo nas bikerîme? Ma rê namê mi Cuma o. Ap Cuma. E, serrê mi bî 60, kewta 60. 60 serrî ya. Allah emro xêr bido. Allah razî bo. 10 tenê qeçekê mi estê. Allah to rê verdo. 10 tenê? 10, e. Wirdî yê, girdê? Lajekêndê mi jew Amerîka do. Amerîka der o? E, Birleşmiş Millet'e de görev keno. Yanî muhabîr o. Allah tey bo. Muhabîr o? E, muhabîr o. Jew hîrê tenê öğretmenî estê, müdür ê aynı zamanda. Çi rind, çi rind. Ez wulahî zaf şa bîyane. Yanî ya de gedênê xo, domanê xo, de wendîş. Ey mi bol wendî, mi bol çîle anto. Pî olarak mi 28 serrî gedey qeçê xo day wenden. Allah şeref do. La jewndê mi xoca o, Quran kursî xocasî yo, Avrupa sorumlusu ma vajî Fransa de girew keno. Çi rind. Jew ayreten Ceylan Pınar xoca o. Hîrê tenî öğretmenî, o zî gazetecî yo. Her jûyê dîna teverê ma vajî. E, teverê, ey, îta nîyê. E, çar tenê zî keynê mi estê, mi hîrê tenê zewjna jew menda. Merdî der ê. E, Allah îna de bo. Allah razî bo. Peki, bo a kamera, o lajekê ti yo Amerîka de, o jî Fransa de, ê bînî naja de görev der ê. Çewre de ma de, Sîvrek de. Îna rê mesajê xo çi vana, se vana? Ez vana ke namê ci Qehreman o. Lajê mi to rê selamî kena. Ma tîya ewro meymanê ma sey çekim kenê. Ê zî to gazetecî yê. Ya. E, Fransa rê, Yakup Xoca rê bol selamî kena. Torunê mi esta bol şîrin a. Namê ci Saratul Kubra ya. Allah razî bo. Zewbî hendayeno, dinya boş o. Eya. Ma tenya mendê yanî. Min û cinêka tenya îxtîyarî ma mendê. Kesî ma nêmendê. Allah tim şima de bo. Allah razî bo. Allah kar gurê şima raşt bero. Allah kederê şima medero. Amîn. Ummeta Muhammed ecmaîn. Allah Allah. Ez zî zaf zaf teşekkür kena seba roportajî. Ma jû hecira xo kî tam kerime. Tam kerime. Buyurun, buyurun. Bol weş. Toy ma ra kot kuçon şarî, toy ma ra kot zindon korî, toy kişyayê koyon serdî, toy vîn bîyêne asenî. Yawasa bira, yawasa. Giran giran. Giran giran. Hêdî hêdî. Qewete bo. Xeyr ame selamet abla. Am, ti xeyr amî ya. Ser sekete ma maf bî babao. Îşê ma no. Ez xeyr mendune, qewete bo to rê. Allah razî bo. Mi barê kolî to rê arde. Vake ke o kolî bol weş sikneno. Doğru vato. Hem kolî weş sikneno, hem kî dêrê weş vano. Kî? Dewijî mi rê hên va, ez kî yanî yî mi rê va, mi kî to rê va. Doğrî vato, yanî kê vato se doğrî vato. Raşt vato. Heq şerefê yîna var kero. Ti kam a? Ti çi kesiz a? Abla, ez nameyê mi Mistefa o. Mistefa o, çima ser, sarî ser bira Mistefa. Ma na dew ra yê, Helbilos ra yê. Helbilos ra yê sima. Şima jî xeyr amê, çima ser amê dew ra ma. Sarê û çimê sima weş be, ti bije xo dest, zaf şikêre destê to, baba. Ey abla, ma reşber ê. Sima reşber ê. Ey, ama dewicî. Cayê sima sarê ma ser o. Naye bizane. Naye bizane. Vanê ya, dewijî efendîyê miletî yê. Sima efendîyê ma yê. Naye qebul kerê, naye kî nîya vajîme, dewijî efendîyê ma yê. Ey, Allah şima razî bo, şima henî zanê se. To vajî razî bo. A raştîya birayê Mustafa. Bravo delal. De endî Çîdemî qesey mekero. Qe çîyê to rê mevazo. To ra çîyê kî pers mekero. Ti deyre pane Çîdemî kî kolî bisikno. Hadi. Tamam. Mîkrofon to der o ha. Rind qaytê zî ke, rind pê bijêno derman o. Tamam. Ha. Derman sendedir vanê ya. Aynen. Fena het, hey, meterkne bao to rê nêdan. Têde baltî mi ro de. De haydi vaze. Wara wara wardim Sîmeregin xanina. Xancı dedi bu garibandır yatağını serin eyvan ay. Wara wara wardim Sîmeregin xanina ay. Xancı dedi bu garibandır yatağını serin eyvan Vay, ne ay. Oradan bir zalim çıktı dedi bu Urfalıdır. Lele lele atın bunu zindana yak. Ah ölem ölem. Ben kime ne deyem oy oy oy. Oradan bir zalim çıktı dedi bu Urfalıdır. Lele lele atın bunu zindana yak. Ah ölem ölem. Vay derdo vay, vay derdo vay. Ben kime ne deyem oy oy oy. Ma endî ti zerrê mi helena, kamî rê se vaze ke ti vatena xo kerd bao. Ha, ez ya be derman, be hal şêrî kotî. Mi heqê kolîyan de to da nêda? Ti heqa kolîyanê mi hênî da ke Heq şerefê to var kero. Bira Mustafa. Sağ olasın. Vay, vay, vay. Mi kî kolî rind sikita. Tamam, Allah to ra razî bo. Di tenê mend, yî rê kî ti xêrê dest pawnê xo bisikne. De haydi, de haydi, ti kî selamî vaze. Hadi, ez selamî rişena bütün ê ke Türkiye de Zazaya hemna rê, ê ke ekranan ser o ma seyr kenê, hemna rê selamî rişena. Allah şima ra razî bo, çiman ser. Oxirê xeyrî bo, Allah şima ra razî bo. Allah razî bo. De haydi bravo delal, to rê kî qewete bo. Nîyadoxê ma delal, dewda Helbilos de ma vajîme, darê meyvan zaf ê. Şima zî vînenê destê mi de henare esta. Ma na henare dara tuyê ra ma, na tuyê ra. Ne, dara tuyê ra ma gurete. Îta Helbos de çîyo de temaşe esto, dara tuyê ra henarî gêna. Henarî gêna. Dara tuyê ra henarî gêna. Nîyo keko? Henarî gêna. Dara tuyê ra henarî, ma amey binde tuyê ra ya. He. Dara ci henar ma va tuyêr, henar nîyo tuyêr a. He, ama henara xo weş a. He, henar ci weş o. Ez wazen tay henarî ser qal bikerî. He. Jü henarî ma vajîme dara henarî çand serrî de resena? Dara henarî 3 serrî tam resena gêna eynî. 3 serrî de? He, 3 serrî de gêna, rind gêna. Peki ma vajîme tay nar ser ma rê qal bike. Henarê senên a, yanî meyva de senên a? Henarê ci pêro rind ê. Pêro rihalî yê, ma vajê, henarê tirşinokî jî estê. He. Yanî, ma vajê rihalî jî estê. Nê rihalî yê. Nê rihalî yê. Nê rihalî, tirşinokê ci jî estê. Qandê awda henara estê. Qandê tuyî kenê awa henara. Heya. Nê rihalî yê ci, rind ê ci. Peki çand çeşit henar estê, ebe hetê reng ra? Hetê reng ra, La wil hîrê çar çeşît ez zana estê. Şikîna ma rê bimorê? Hîrê çar çeşît ma vajê sûr esto, sîya esto. Sîya esto. Sipe esto. Sipe esto. Hîrê çeşît ez zana estê yanî. Peki, ferqê dîna çik a? Yanî mîyanê dîna de ferqê çik o? Mîyanê ci ma vajê ferqê ci esto. Ma vajê rihalî esto, tirşin esto. O bîn sipe esto. Hîrê çeşît fina sipe esto. Eynî hebê ci jî nîsî. Kamcî dayna weş a? Kamcî en rihalîyê ci weş o fina. Rihalîyê ci. O hebê ci girdê rihalîyo weş o. Nika no 10 serro esto, şeheran de, ma vajime suka de, çîyo newe bîyo îcad. Nar ekşisi. Hînî yo? E, nar ekşisi, e. Ti dîyo? E, mi dîyo. Yanî kenê wertê salatê zafêrî. E, esta, a ma hat ma vejenê bol a. Şima vejenê? E. Ma vejenê pêro ma vajê bol a ma hat, ma vejenê kenê şuşe me, roşenê kiloyê ci 25, 20. Şima yanî roşenê? E, roşenê. Peki, awa henaran a. Şima henaran kî roşenê? Ma henaran jî roşenê, ma vaj awa ci jî ma roşenê. Awa ci jî roşenê. Girênenê. Kiloyê çiqa bî vatê? Kiloyê ci 25. 25. E, 25 milyon. Ercan o. E, ercan mercan zey vay nêgên tew. Kes nêgêno. Kes nêgêno. Nê, vano ma nêgênê. Bol a sûke de. Şeheran de yanî ay, şeheran vay. Awa henarê zaf hes kenê yanî. E, va, bol hes kenê. Salata ma vaj kenê, salatî mîyan kenê, hemî çî mîyan. Weş a. Peki, çand darê to yê henarê estê? Darê mi bol ê. Bol ê? E, awîyê mi nakşa esto bol ê. Nîno hesab yanî, honde ke bol ê. E, estê yanî, nîno hesab estê yanî, xeylê yanî. Yanî hesab bol ê yanî. Henarê mi qeçan de mi, mi rê bol ê yanî. Allah bereket kero. Allah to ra razî bo. Allah bereket kero. Ma bê ma şîme baxçê to, wertê henaranê to tayê. E, ma şî, esto aksa dewlo. E, esto henarê mi esto. E, de hadi, de hadi. Kerem. Dakila mi, ez nîya çever ra kotune zere, amune çê to rê bîne meyman. Ti kî mi qewul kerd, ti kî mi qewul kerd. Sare û çima ser amê. Sare û çimê to weş bê. Şima rê nan hazir kirê, nanê xo bûrê. Allah var kero, şen kero. Şen kero. Ma tim, ma tim weme. Ma sima ra rajî me. Homay sima ra rajî bo, dayê. Ma şima ra razî yê, Allah şima ra razî bo. Namê xo mi rê vaze. Namê mi Quda, Qudret a. Qudret a, Quda. Dayê, Qudrete, ez çîyê zaf meraq ken. Yanî çîyê zof fikirîn. Ma hona ke nîyamê ma na dewe, ma rê vake ke dewa ke sima sonê, uza program virazenê, bername virazenê, reportaj kenê, a dewe de qalind jêde cênê. Çira? Ma gînê, ma fina ci rê çî gînê ya. Ma xo rê nêwenê. Şima xo rê nêwenê. Nê, ma ci rê. Çiqa qalind cênê dayê? Mi keyneka xo dê, mi 6 milyarî guret. 6 milyarî gurete. Vake ke 30 cênê, 40 cênê. Na, na, zûr a. He, çîyo henên çin o. Giroto. 8 milyarî giroto, 6 giroto, 7.5 giroto, 7 gînê, 10, 40 çin o, zûr a. 40 çin o? Ne, zûr a, zûr a. Ha. Ne, ne. Ma rê hên va, malumat ma rê hên ame. Coka ma kî va, Allah Allah. Eceb, çênê tikayê çitur yê ke honde qalindî zaf ci ra cênê, an jî zaf zîyad wazenê? Nê, nê, mi jû de xo dê 4.5, ma mi jû de xo dê 6. 6. Badê ay mi dê, e. Ci rê çi gurete? Ci rê çi gurete? Mi ci rê hîrê qatê ortî ke, peşmî erînê, mi ci rê ke ortî, mi ci rê sandiq ke, qefes kerd, lênî, çelîgî mi kerdî, porsêlenî firaqî. Setê ci mi o girot. Oy! Ey, o qisetî mi girot, mi ci rê di batanî 50 ser jû 50 ser girot. Çi zana, heme, yanî mi ci rê, heme çî ci rê mitbax mi pêro girot ci rê. Veyve kot kerd sima? Ma berde min, berde Axaşxan keyneka mi. Keye de kerd, an jî salon de kerd sima? Nê, nê, îna terk, salon nêberda. Ha, salon nêbere, ha. Keyneka mi. A, veyve salon êndî biqedîyo, ha. Ha, wa biqedîyo, jê qeyde, jê qeyde virên vo dayê. E, mi nêbe salon. Hên weş o, nê. Nêbe salon, nê, nê. Nika na dem de veyvey qe ewk nîye. Sonê îşte salon de se kenê, nîsenê ro. Salon de nîsenê ro. Şey, îşte. Ane tosê, zerê tosê de pasta ci rê ane, kola, fanta ci rê ane, tamam, qedîyê veyve de haydi oxir vo vanê. Ez ey qebul nêkenî. Xo kenê pa û benê vilay. Heya, êndî benê vila, her kes sono çê xo, hên nîyo dakila mi. Ma vistewrekê mi berd sûk de kerd. Sûk de kerd. Taa nêbeno. Kam se keno bikero ama ez na qesa xo onca van, êndî edeto virên, veyve virên, qeyde virên. Timatim êndî veyvey hên bi. Ez yanî na wastena min a. Heda ez êndî hêdî hêdî to ra xatir wazen. Ez haşino koynêrê bê, tor dekeno ta serê bê. axayê nê keyî ya? Ez axayê nê keyî ya. Ama ti tayê qij a. Senî qij a? Yanî ti hona qij a, seba axatêne dayîna qij nîya? Nê ya, gird a. Ti gird a? Tawî ya. Allah Allah. Wille. Ti çand serrî ya? 15. 15 serrî ya? E, 15. Ti vana ez axa wa yanî. Axayê nê çeyî ya. E. Pekala ma rê qesî bike, ti çeyî se îdare kena? Ma şinê erdan mîyan. He. Şinê, şima ma şinê îş kenê. Çi îş kenê ti? Ma rezî kenê, engur anê. Engur anê. Pay kenê. Pay kenê. Ribê ci vejenê. Ribê ci vejenê. Başka? A, ramenê. Ramenê. Peki kavir mavir to, mal dawarê to esto? O jû manga ma. Jû manga. E. E, ti sena axa Harun? Axa, axa û jû manga bibo. E, ma se kirê, ma rê hînî îcab keno. Lao qatî ez ki hîn zana, jû eke însan axa bo, verê keyî de ma vajîme naxirê malê xo bibo. Malê ma o erdan ser o. Erdan ser o? He. Ama mal esto yanî? Mal erd e, tayê erd o. Erd der o. He. He. Peki Harun zewejîyo? Domanê xo, qeçê xo estê? Qeçê mi çin ê. Ma kanê ti va ke ez axa? Ya axa. Axa xanima xo bibo, domanê xo, qeçê xo bibo. O çi çin ê? O senî qeyd o? Ez vajî tu ma xapnena ya. Nê, ez abi şima nêxapênena. Zûr nêkena? Nê, şima meymanê ma, ma çirê zûr bikirê? Wellahî Harun, raştî ki henêna, ti axayê nê keyî ya, belî yo zaten. Asayîşê to ra belî yo, to de asalet, to de pîl esto. He. Aseno zaten. Peki Harun, ti mîyanê dew de, qeçan de, yanî hevalanê xo de, wextê xo se vîyarnena? Ma şinê pêt ma wir qisey kenê, qalê oqilî kenê. Qalê oqil kenê. Mesela oqil de çi hedîsey amo meydanî nîyo? Hedîseyanê oqilî qesî kenê. E, ma embazana qisey kenê. Ma vanê no rind o, no pîs o. Kam pîs o, kam rind o mesela? Çi zana îşte. Kam rê vanê pîs o, kam rê vanê rind o yanî? Embaz îşte. Embazî? Ha. Yanî belî yo, namê xo belî yo yanî, o pîsin, o rind? Nê, o name belî nîyo. Name belî nîyo. E. Ha, şima yanî ebi beçik musnenê, nîyo? E. Ebi dest musnenê. E. Peki Harun, na dew de, dewda şima de, çand qeç estê? Malumat to esto? Nêzana ke çand qeç estê. Mesela eke bêro hesab, yanî gorê to çiqa qeç estê tîya? 200, 300 vanê esto. 200, 300? 200, waya, tam. 200? E. Wey bavo, wey bavo. Allah yardimê şima bikero ma vajîme. Allah yardimê dewijanê şima bikero. E. Honde qeç yanî ma vajîme goş gerek însan benê ya. E. Rehet nêvindenê nîyo? Tan şinê oqil, şinê lîse. Ti şina çandinê? Şina heşt. Şina heştinê. Peki dersê to senên ê, rind ê? E, rind ê. He. Peki nameyê malimê to çiço? Amca. Îşte çand tenî malimê to estê? Çinî yê ke. Se çinî? Çinî yê. Öğretmen to çinî yo? Estê. E, malim öğretmen o. Namê öğretmenê to çi yo? Zeynep. He. Zuhal Hoca. Zuhal Hoca. Başka? Bulut Hoca. Bulut Hoca. Îna rê se vana, mesajê to esto? Ez ci rê selamî kena. Selam kena. Ez hoca da xo rê, Hatîce hoca da xo rê selamî kena. Şima ser. Allah şerefê to var kero. Ez zî teşekkür kena. Weş û war be. Ez televîzyon de se van? Se ken televîzyon de? Programê to weş o, ti qisey kena, dêrî kena tede. Dêrî ken? E. Te vengê mi rê zelal. E, zelal o ya. Tew, tew, tew. Ti kam a? Ez Lema. Leman a. E. Çima ser, sarî ser. Uza de nişta ro çi fikirîna? Uşka nişta ro. Çi aqilê to ra vêrde ra? To rê van, to rê, to rê. Xo rê dişmiş bîya. Çi dişmiş bîyêne? Çî nîya. Hadi, hadi, bire vaze, vaze. Hadi, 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 ya vaze ya. E, vaze ya. Verê xo nîya biçarne ha. Çi ama aqilê to? Çî nîya me. Qe çî nîya. Ez xo rê winîya to ra, ti ma rê rind a, ma winîn to ra. Allah şerefê sima var kero, sima jî mi rê, sima jî ma rê zaf rindî yê. Çênekê nîya to ame ra to vîr ez vajî. Çênekê nîya to ame ra to vîr, gencîya to. Ti hona genc a ama. E, genc a, ma pîr a. Pîr nîya, haşa, ti zaf genc a, zewejîyayî ez vajî. Qeçê estê? E, şeş tenê. Şeş, maşallah, ti zaf genc a, ti çira hên kerd? Ma birayê mi cayê de gurîno? Bira cayê de gurîno? Mêrdekê to? Ê. Kot gurîno? Karê ci esta çin a? Peme karenê ma. Peme karenê sima. Karê sima o an jî sima uca xebetkarî yê? Ê ma o. Karê sima o. Çand dönüm peme karenê sima? Ma çi zan çend dönüm. Xebera to est? Çin a? Çend o law. Çend o law? Kopya çin a? Nê, ma kopya nêdame. Ha? Bul dolu bir çi zan, de erdê normal işte. Ya, ma kî vame cinîyê ma baqilî yê. Te! Baqilê ma xînt ê. He, nê, haşa xînt nîyê, xînt nîyê hama, bê, bê, bê lê mi. Haşa xînt nîyê hama, ti çira ci ra pers nêkena? Ci ra hesab pers nêkena we? Nê, ez hesab pers nêkena. Çaye? Heqa to çin a? Heqa mi esto, jê pers nêkena. Allah Allah. Ma heqa. Exlaqê mi hurî yo. Exlaqê to hênî yo, çima ser, sarî ser hama gune, gune cinî hesab pers kerî ya. A, vaze ya. Ti hesab pers ke, vaze ti se kena, sona kot, yena kot. Ha? Kam de fetelîna, kam de geyrena? Aye, winî pers kena ama. Pers kena? Zewmbî pers nêkena. Eke şî qewa kote herê. Herê dîna pira to a? Ha? Kotî kay ke, dimilîya to weş fehm nêkena. Vinde, vinde. Qahve, qahve. Wî, şino. Kahve yemem den gelir. Kahve. Ha, mi qewa va tu fam nêkerd. Vajî qahve. Baş qahwe. Nişino qahve de kay kay nêkeno. Keno. Eke kote herey. Şew ra şino, şan yeno. Ha, ti nêherêdîna? Ez sekra ma şino, heme şinê camêrd tê heme şinê. Ya ti kî aman, qe çîrêk nêherêdîna. Ez mi ke ame çi ci ra biheredîyê, tamam. Vaz Çîdemê mi rê hên va. Piro de tever ke şêro. Ma winî beno piro da. Xo rê ya laxken nêranîye ken. Allah şerefê to var kero Leman. Ez to ra xatir wazen. Mi ver ra lew. Domanunê xo ra nê. Biray rê kî de hayde, hayde. Onca, onca elgîyê ma de bimano. Biray rê kî selam vaze. Honde nêwazen ama ci rê selam vaze. Beno? Kî rê? Birayê mi rê ha, mêrdekê xo rê. Mi vera çi selam dê? Ya, baş. Ya, ey boş ver ya. Hadi xatirê to. Kek Xelîl. Paşa. Ez wazen to ra çî pers bikerî. Pers ke abi, pers ke. Ti zana, yew kerge aşme de, yanî menge de çand tene hako kena? Na wela çinan çend hakî kenê abi, ya zey nam nêzana. Allah Allah. Roj juwe de o kena, meng 30 tenî gerek bikiro. Pekî ti qe nêkewta kumes? Nê. Allah Allah. Ma cinêkî winînê ci. Cinêkî winînê ci. Ma qarşî kumesî nêbenê. Yanî o îşê camêrdan nîyo ti vana? He, ma îşê camêrdan nîyo kumes. Pekî ma vajîme, kergê dewa şima hakanê sipîya kenê, hakanê sûra kenê, hakanê sîya kenê? Estêk sûrî jî kenê, sipey jî kenê. Sûrî kenê, sipey nêkenê. Pekî ti kamcî haka ra hes kena? Sûre ra hes kena, sipîya ra hes kena? Tamê hakê sûrî dahîna weş o yan sipî? La hurna jî eynî la. Hurmîna kî eynî? E, la hurna tamê jî eynî yo. Eynî yê, eynî yê, tabî. Hakê sûr dahîna, ma vajîme, tamê xo dahîna weş o yanî. Tabî. Veng rê, deneme nêkerdo. Ve veng rê, yanî gule rê, ma vajîme qirike rê zaf weş yenê. A zerda ci weş a. Tabî. Heh, faydê ci zaf o yanî. E, a zerd weş a. Dew da şima de mi qayt kerd, mi ewnîya, kerg zaf ê. Kerg bol o. Her kes de 10, 15 estê her keye. Qey şima zaf hes kerî kerga ra? La meyman yeno ma ci kenê ci rê. He, meyman ênê sare birnenê ci rê, nîyo? He, ci kenê goşt wenê, hakî ma wenê. Ma, pekî, hetê ma de meyman ke amê, pesê sare birnenê ci rê. Vareke, bizeke sare birnenê. Ê, o gorê meymanî yo da. Meymano ki mi xo ci rê bizêk ci kenê. He. O kana jew di bî ci rê kerg ci kenê. Bo kamera hîn qal bike. He, kerg. Meyman ke giran bo, bizêk sare birnenê, nîyo? He, he. Tamam, meyman ke sivik bo. Jew bo, di bo ci rê kerg ci kenê. Hadi. Na ra tepîya ke, yanî ano dem ra tepîya, roportaj ra tepîya ke misafir, meyman ke ame keyê to, ti ke ci rê eke kergê sare birnê, nika meyman zerrê xo cêno, to ra miradîno. Vano dema ke mi meymano de sivik vîneno. Nê, nê, ay nêvano, goreyê meymano ya, wadê şerîet jî, wadê pêxemberan ra jî meyman, yanî goreyê minî meymanî hereket kerdê. Ya. Pekî şima ser, ma keko Xelîl tayê nas bikerîme, kamîya xo ma rê tayê vajo, çand serrî yo, çand... Ez 51, 51 serrî ya. 51 serrî ya. He. Şima ser. Xelîl Sawala ke Nazar a ma rê vanê. Keyê? Naza. Naza. He. Peki namê dew de şima çi yo? Helblos o. Helblos o. Türkçe Doydum o, Zazaca Helblos o. Türkçe Doydum o. He. Doydum yanî ez mirda îndî, hînî yo? Doydum vano yanî doymuş kerdo mi rê. Yanî ez îndî mirda yanî. He. He, mirda. Vêşan nîya yanî. Vêşan nîya, he, doydum. No name kot ra gureto? No Tirkî nawo pa. Tirkî nawo pa. He, Helblosî, Helblos o Zazace. Helblos çik o? Manaya xo çik o? Helblos yanî çi zan Helblos da vanê, Helblos. Helblos. He. Yanî qeyîm vato. Ya. Çira vato? Çi zan çi vato? Baş dana vato îşte. Peki. Hanî çiçî vato se. Peki. Helblos da. Pîlan de ma ra nawo pa. Pîla ra mendo, tamam. He. Mesajê to esto vaje. Mesajê mi, oqilê ma çewrê ci viraşte nîyo jew. He. Ra ma çinya didi. Onca, onca qese eşt soruna. Ceyran çinyo. He. Tim û tim ma bê ceyranê, ma nêdîyo. He. Ya dinya beno hewr ceyran çinyo. Ha, vazîfedarê mintiqayê Sîverek rê ayan bo ma vajîme. Ayan bo, yanî çinyo. Ceryan çino, aw çina, ray çinyo. Çinya. Ya ma zek Tirkîye ra nêbê ya. Ma rê hizmet nêkenê. Destê xo bihejmîne. Ma rê hizmet. Atek sarı sen etekten, sar sar lele sar sar. Etek sarı sen etekten, sar sar lele sar sar. Kurban olam beydaxına, qar san lele qar san. Kurban olam beydaxına, qar san lele qar san. Bir gömlek diktirdim koluna, düğmeli lele düğmeli. Bir gömlek diktirdim koluna, düğmeli lele düğmeli. Sevdim yar Sivere, düğmeli lele düğmeli. Sevdim yar Sivere, düğmeli lele düğmeli. Vay derdo vay. Sevdim kız Sivere, düğmeli lele düğmeli. Sevdim kız Sivere, düğmeli lele düğmeli. Degmeli, degmeli. Alkış. Gula xo rind kerd pak. Ehe. Ha, doman ma rê kilamî vat, sonê rê damîs nêda. Van jûyê ke ez vaj, hîrê çor rojê ma rê kilam nêvato. Vazo, vazo, vazo. Vazo ro. Etek sarı, sen etekten. Sarı san, sarı san. Pê domanu kay, kay meke, kilame vaze. Etek sarı, sen etekten. Sarı san, sarı san. Kurban olam beydağının karısan, karısan. Kurban olam beydağının karısan, lele karısan. Bir gömlek diktirdim kolu dögmeli, dögmeli. Sevdiğim yar Malatya'ya degmeli, lele degmeli. Sevdiğim yar Siverege degmeli, lele degmeli. Nêrê qedîye? Heya qedîye. Ma rê se kerd ha. Ew.